Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Samanaya na magpoonan tano pman so dars tano sa Thalith Kulliyah, o di tano di kaklas sa online. Sii tano oto matataman sii ko al-mabhath as-sabi', tada'a al-umam ala al-ummah al-islamiyah. Pd anan sa alamatus sa'ah as-sughra. So tig iyan so kapmagarobangay o manga nasyon sii ko al-ummah al-islamiyah. Pd anan sa manga alamatus sa'ah, taqalubul umam, taqalubu umam al-kufr ala hadhihi al-ummah. Pmagarobangaan o manga nisyon a manga kapir a giyangkaya al-ummah al-islamiyah. Fa fil hadith an Thawban qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yushikul umam an tada'a alaikum kama tada'a al-aklatu ila qas'atiha. Faqala qailun, wa min qillatin nahnu yawma idhin? Qala, bal antum yawma idhin kathir, walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl, wa layanzi'anna Allahu min suduri aduwwikum al-mahabata minkum, wa layaqdhifanna Allahu fi qulubikum al-wahn. Faqala qailun, ya Rasulallah, wa mal wahn? Qala, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Giyanan a hadith na aya kabasa i Nasiruddin Al-Albani na sahihun. Ha? Sahih. Pamana tiyasihan ani Nasiruddin Al-Albani a pd anan ko manga muhaddith sa giyangkaya masa. Maranan dn a tig o Nabi a so manga nisyon na pmagarobangaan kano iran sa datar o di kapamagarobangai o manga ngkan sii ko aya maana na pangnngkn iyan. Na adn a mitharo a inizaan so Nabi a ino oto ba kami maito ki bilangan sangkoto a oras? Na tig o Nabi a di ka miyakadakdakl kano. Ogaid na aya kasasayanan iyo na datar o bagabr a pkaanod sii ko dgan. Ago pagangkatn o Allah sii ko rarb o manga ridoay niyo so mamala nago so kawan sii rkano. Aya maana na miyada so kipkhalkn rktano o manga ridoay tano. Ago ibt a tig o Nabi ka isogat o Allah ko manga poso iyo so al-wahn. Na tig o miyakaisa, hay Rasulullah, antonaa i maana al-wahn? Na tig iyan a hubbud dunya wa karahiyatul maut. Babaya ko doniya nago kagowad ko kapatay. So tig o Allah. Giyanan a hadith na sisii ko kitab i Al-Albani a Silsilatul Ahadith As-Sahihah. Aya maana hadith anan a sahih. Na giyangkanan a di kapamagarobangai o manga nasyon a sii ko al-ummah al-Islamiyah, na miyakapira dn anan makasinagad, ka somiyagad sii ko al-hurub as-salibiyah ago so hurub at-Tatar ala diyari al-Muslimah. Sii ko masa o al-hurub as-salibiyah, kiyagobata o manga kapir, pmanimba sa manga kros sii ko ingd o manga Muslim, na miyakowa iran a Masjid al-Aqsa, Sa aya kiyathay a katatangan iran on na opama 90 ragon, antaa ka manga giginawa so 90 ragon. Aya miyatahrir on na so Salahuddin Al-Ayyubi. Sii oto ko manga arang a labi 300 ragon sii ko al-hijrah. Sii pman ko ragon, odi na century ikapito. Na aya pman a miyamagarobanga ko manga Muslim na so manga Tatar. Giyobat iran so inged o manga Muslim, makapoon siran sa inged a Mongolia, inirampay siran sa Baghdad sii ko ragon a 664 sii ko al-hijrah, na inirampay siran sa Baghdad. Na matas so totolan on na piyolampolang iran so manga taw sa Baghdad, taman sa aya kon a kadar na miyapatay ron manga Tatar. Na di mamino so 1,800,000 a miyapatay iran sangkoto a kiyagebageba iran sa inged a Baghdad. Na aya miyakapegesi kiran na so dato sa Misir a si Saifuddin Qutuz. Ko kiyathidawa iran sii sa giyangkoto a Ain Jalut. Na inipananap kiran so manga Tatar na roo den minisabap a kiyalawagi ko nasyon a Muslim sangkoto a masa. Sii pman sa giyangkai a masa tano imanto na pemeli na mapasang ka mas lalo ka mimbalid so manga Muslim a kiyalobayan sii ko kiyaoteng o Ad-Dawla Al-Uthmaniyah. Aya moripori a dato iran na so Sultan Abdul Hamid. Na miyagaga iran na miyapakaway iran ko dato nago miyaoteng iran so Khilafah Islamiyah. Na pimbabaad iran so manga inged o manga Muslim na piyamtowan sa manga ngaran, na miyada so kapamagogopa ago so katitabanga ka sabap sa miyakalobay so aya maana niyan na kadato o Islam ka misisibaya. Miyakaisa kon na so kon so Marwan. Na tiyalowan iyan so manga wata iyan a telo kataw. Tig iyan a ako, anak ko niyo sa telo timan a lilit. Iyo na makowa siran. Na tig iyan a beksan iyo rakn a telo a lilit. Oriyan iyan na inidaog iyan siran na tig iyan a manisa kano na potolon. Na di iran magaga o ba iran potola. Na piyagibokay iran angkoto a beks iyan, na tig iyan o manisa kiran na kowaan iyan so lilit iyan na potolan, na pitol iran na miyakalobolob a kiyapotol iyan. Na tig iyan a giyanan, na tig iyan, manga ikaritan akn i tomakar kano a opama o pagisaisa na di kano kapotol o ridoay niyo, na opama o senggompara ka, na kiyasapotol iran rkano. Giyoto i maana al-ittihadu quwwah. Na giya, aya maana niyan na aya kinibaba o standard o manga Muslim na sabap sa giyangkoto a kiyasagompara kiran. Na minibaba so standard. Na so kinibaba iyan na liyagosak siran o manga ridoay iran. Sa datar o kasisima tano imanto, sktano pn i pkabit sa boys a manga Muslim. Tayyib. Oriyan angkoto a kiyatokawi tano sangkoto a kiyapamagarobangay ko manga Muslim na antonaa on oman i, aya maana niyan na kakida oto. Na aya matatago sangkai a kitab na inna i'tisam hadhihi al-ummati bidiniha wa wahdatiha hajizun yaqifu duna matami'i a'da'iha. Mataan a so kakepeti, odi na kakekeba sa giyangkaya agama. Katolongi, bibiya sii ko agama, nago so kapagisaisa, na giyanan bo i pekaran sa giyangkoto a di kapamagarobangay o nisyon, manga nisyon sii ko Islam. Famahma kana makrul a'da wa quwwatuhum, fa innahum lan yanalu min hadhihi al-ummati nailan idha kanat muttahidah. Apiya dn a tig o ngaya kitab i plano na ikmat o manga ridoay ko kaminasa iran ko manga Muslim, na mata-mataan a da dn a okit a ba iran on kalawangi. Taman pn sa aya maolaola o al-umma al-Islamiyah na maisaisa. Wa fil hadith alladhi yarwihi Thawban, anna ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, "Wa inni sa'altu Rabbi li ummati alla yuhlikaha bi sanatin ammah, wa alla yusallita alaihim aduwwan min siwa anfusihim, fayastabihu baydatahum, wa inna Rabbi qala ya Muhammad, inni idha qadaytu qada'an fa innahu la yurad, wa inni a'taytuka li ummatika alla uhlikahum bi sanatin ammah, wa alla usallita alaihim aduwwan min siwa anfusihim yastabihu baydatahum, walau ijtama'a alaihim min aqtariha, aw qala min baini aqtariha, hatta yakuna ba'duhum yahliku ba'dan wa yasbi ba'duhum ba'da." Rawahu Muslim. Mata-mataan a tig o Nabi a piyangni akn ko Kadnan akn a Rabbul Alamin a para ko manga omat akn a di niyan siran tibeleken sa makaisaisa sa pantag sa pangolaon. Ago di siran maloseg nago kadapoan o manga ridoay iran. Inonta bo so datar iran. O di na inonta bo opama na giya ginawa iran i loseg iran a ginawa iran. Ba madiyaman so manga warisan iran. Na mata-mataan a tig iyan a so Kadnan ko na ipitharo iyan a hay Muhammad, mata-mataan a miyaokas akn so kokoman akn, na di khapakay a pakandodn. Ago mataan a sakn a tig o Allah na inibgay akn rka para ko manga omat ka a di akn siran binasaan sa banggolalan sa kadai kiran sa oran. Ago di siran maloseg o manga ridoay iran. Inonta bo na giya ginawa iran i aya maana na binasaan iran a ginawa iran. Aya maana niyan na madiyaman so manga warisan iran. Apiya pn i katimotimo o manga kapir a maporonporon siran man, na di ran oto magaga. Ogaid na kabaloy a so sabaad kiran na ridoay o sabaad, na go mbiyagn o sabaad so sabagi. Aya maana na aya toriyan o masa na aya priridoay na so bo so manga ummah. Sa datar a kagdama tano ron na kna ba tano pakapapasang iyo ridoay tano na aya awid a akal tano na so ptno a bangsa tano a aya rktano miyakalala di nggolawla sa marata. Na aya kon a miyakarayarayag sangkaya hadith. Wa wadihun minal hadith anna wahdatal ummah ismatun laha min a'daiha. Miyakarayarayag a tig iyan a So kaisaisa o pagtaw na giyoto i kapmbaloy a kota iran sii ko ridoay iran. Opama mbaloy a so bagr o isa na sii niyan osara ko pd iyan. Na miyadn so kasigomparak, nago so kapriridoay. Na anda dn i kapakalobay iran, na riyanggar siran o manga ridoay iran. Na piyamono iyan angkoto a manga taw a kiyadaan sa bagr ka kagiya siran i mititidawa. Aya maana oto na so bagr o Islam na mitaman sa kaisaisa na opama siran. Aya maana niyan na sigomparak na miyada so bagr iran. Giyanan i dars tano imanto a oras 12 ka minutos. Na apiya san tano bo pasin mataman, ka an tano malo makadka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.